Segine ndoro tiga torore oro yabe uwe gonde yeroti inse yebendera twatererire na otora buere na omorembe ogokonya no kwao no buya bonsi ogokonya no kwao no buya bonsi tobense moya omonene butambe monene tatya saite chira so chinse chiga to wakambia mana sobora igwa ubuya kuntu atiganete nende gwatomeraniri senginje yokwegera ringana riao to sabo moiko mocheno torai na bari bonse baturigerete na bototegerera bonse tatanya sawo basiseni egara twensi twegere na kumanya ringana riao ngiri gotebe iguru yobugimo bwitu nakugosaba bwitu nsi amabera Kristo muturiete. Amen. Banchwa bia mono nande bia mono sengencho yogoto kusanga mona into eseli bageriria abono mone no tobwere nande obwarobo no kaboko kwae bono ngusanga toguchia ase amorokereri gwa kianda kare goteba ng'aki oboroso bwobugambi bwa Nyasaye oboroso bwobugambi bwa Nyasaye oboroso bwobugambi bwa Nyasaye tukare gusanga mono oyo minto Rose Mong'are tigangara omuraigwe riogiria nabakwanirie chinse chiga tubwatera naso bwa mbia mono na injenda Maris Nyasaye nyare ko bamo na intwe esoko rigereria mariko anda nyare goto mwiko mochenu nyare gotobwera oboroso bwobugambi bwa Nyasaye abanchi bomonene ese mangano mutwa gotora kurwisi gitabu gyo kumanuka 12 kebungo 17 yagoteba aseigo enchoka elie ekaba nendamwamu ase omokungoria ekagenda gokora esegi ase oroiboro rwaye oro rwatigarete ase abwo babwatete amachika Nyasaye na bare n'oborori bwa Yesu bono oboroso bwa Nyasaye gose bwobugambi bwa Nyasaye abanchi bomonene kero narigeretie amachiko kwobwane amariko kwobwane inaro chomurikia gochaka gotote akwendera korage ikiarana ng'aki ege kire ase obwanchani bwa Nyasaye obwanchani bwa Nyasaye bobwate amachiko ime yaye bogotoragera mpaka esabato yomonene ime yaye bogotoragera ng'aki tobwenete koba birori tunyane koa birori asense tomenyete ibia Nyasaye naende buna ng'aki tugwenete kumanyana ng'aki iga ase tomenyete kerecha noare naende esababu are iga mona intwe teringiya emeroberia bwate neyo gosaria oboroso bonyara kobaki bonyara goikera neki Nyasaye ekerenga kia Nyasaye kerengaki twensi bali toratarero amachikaya ke twensi tuli toramenye muna naende kebungo kianyara gototeina abambarabi abo babwatete amachika Nyasaye na bali na borori bwa Yesu omwanchi omotege ogo tukatuka yani okorigarigereria amachiko ye Biblia mono aba Adventista bamanyire libagari amachikare ali achenu mono ali ase obomenya obochenu bwa iguru ntonyore munantu asomete na igoreka igoka yona natebete nekere igoro ya igoka nkikiarokane to mwalimu esanduku ebogoretia amachika esanduku yabwata amachika Nyasaye igo bono ekena kikebekire chinguru mono na ng'aki abutorache konyora abutorese keombe kia Nyasaye keronge gose tore totegererete nse yoboroso bwobugambi obwaye mbali totarerete ki amachiko na amachika aya tari andara agende amachika aya naragotugambinsa naenda atugambia rari igoro igo bona ande igo egento ketigarete na monene nande ebukunu yato sometie kebungo gochikora tore na ng'aki ense heaven and earth shall pass away ense igoro nense mbiete lakini lingana lia Nyasaye no eneke ekiare kemege dot enuguta tebasakuru tebasako goikaka ikeranigwe taibo mwalimu igo bono ekerenga ya Saitani korwa agwo omochakano kiabere ekiogotantania ogosasima kwa Nyasaye gwetera sogo otorana amachika Nyasaye muna ekera kekeronga kia ena gataina kare iga no bochege bwokare origwachorire Nyasaye goikari ginchera ki agotutukania ngenchera ki akonyara korora gwatantanire kwanyarire koya siria kose amachika kwa yatigire na bamanyete buya na chinga kikia ng'aki ching'ana
chike iga abwate chingaki chinge igo bono ekero aimokire iga aimokerete na obororo bwa igoro gochikorora tore egetabu gochimotwe muna okomanuka geogototebi muna na abwato ari na obororo obokong'u na niga agechete esabato ase eng'encho nere ekobainyoria abanto igoro ya omotongia amina na esabato ya nyasaye omate esabato omonene omonyene natimogete naende nere omoetoete amurikorwa obotongi bwaye buna bwarete nang'aki nabaire gose gatoete esabato yane naende oyetebire toyekore ki toyeinyore esabato eye naende toyekore ki toyerende igo bono nyasaye oito ototebire naende otochikire ekero amanyete buna igoro aria ase atugute tukoru amaye arenge ororo ere otugutirwe ochire nsaiga aba bono nsaiga naende twansire koinyora igoro aria ase arute tukoru ekingeri komogoki noe nasinini igo abwate obororo obonene ase onde ore abwate amachiko aya ayakomoinyoria obororo oria abwate nang'aki igoro aria oyo otoire nori oki omotongi wa igoro nense omotongi o igoro nense number 1 naende kera omotongi igoro nense nere ogosasimwa nere bwiko gokora ki ogosasimwa igo bono obororo abwate ng'aki nere otagete ase asimo muna atagete korugoro igo bono nsaiga abanchu gochikorora tore na nere ng'ona gochakara agaserikali kaye abegete baka airorerete na nyasaye renge gatato baka nere nsaiga nkorigiara abasomba baye gose abakonyi baye barenga babere bamanako baki batato igo bono amarika gose eleseni yechumeye abanchu bomonene ekerenga kiamorokereri gwaya nokorokia oboamate waro egati yobomenyo obochenu amachika anyasaye amone esabato ebinto birenga bitatu obomenyo obochenu amachika anyasaye amone esabato amone emechando ere motwe yekemanyerirerio kieng'iti naende ntochie korigereria eng'encho ya esabato goikera ekegori kiomoerio ao mwarimu ng'aki oroche omochakano oyo orego gosoae egento narorire saitani gabwate endamwamu naende egento ekenene gekogera gotwara endamwamu nogosasima ogosasima oko kobwate na amachiko a nyasaye ayo otwara oking'anchera kitogwenete gosasima niere gatagete abe nyasaye kiagera nabo atang'abe kekerogo kiaye aetanie oyo ore omotongi bono igo problem yaye nogosasima ataita asasima igo nabari bono bakoigwera amachiko a nyasaye naende bagosasima buna nyasaye ang'anete asasima abutari kobaibaga igo bagera ko batutukana amina endamwamu abwate eye omwari ntomanyete abanchu buna nabu obomenyo obochenu na amachiko obomenyo obochenu na amachiko omwarimu ekebungu egochigotora kare korwa okomanuka 11 ekebungu 19 erio ekari ya nyasaye ere igoro ekaigorwa na esanduku yokobwatana kwaye ekarorekana ase ekaru yaye ime aroro bikaba okomesa na okogukura nechinkoba no omotengecho bwense na embura yamagena enyinge mono egatu amina muna igoro ekaigoka ekaru eri ya nyasaye naende tukarana nkikiarorekanete esanduku yokobwatana kwaye ekarorekana aria igoro igo bono abanchu bomonene muna toendera togosoma beka birengereri biaito yume muna ng'aki amachika ya nyasaye muna arikire muna noene nuguta tekomana korwa tegokora ki tekorwo ninse na igoro onyasaye na nsaiga mbiruo lakini kene kiyo noene nuguta ya mote korwo inkibone egotorokia buna amachika yo monene nyasaye nari arige tumete ne kiara na nyasaye omonyene ari akorukwa amachiko a nyasaye lakini amachikane nara otoinyoreta ari a Musa amachiko nangi gotwo musaraba igoro ta koreteki nabige tu musaraba amo na Yesu igo bono etomenyerete obuya bwa nyasaye igo bono mwanya bantu yaretirwe tutukane setani akorete ebirengereri bya bantu mpaka babuga buna kene machiko tayo lakini omate otutukane konki ngaigo koru ngose no gotasoma lingana ekero konyora gwasirire gose gwasoire ese kong'aine koko goikemanya na omanyana nelingana amaliko tararigereri buya
saitani igagotora na ringana orusierire rironge oriotora nasi nini gemakorekana nobomaene kiagera machika musana arengo arenga amange arenge chimia igo aya nyasaye akorukuri ichiko ria nyasaye eri mori bwate chinsemo iko lakini aria igarenga machika amange arenge chimia amachika aya arengete Yesu amachika aya igarenga ye okorusi chisadaka ekaro buna gwakorire kebe nkiogokora amanyinga iteka amachika aya naraereto musaraba arenge korokose gesongo nga ceremonial law lakini aya nga the moral law machika nyasaye aya ikomiari kirene gechara kya nyasaye no ani goro no arenge no nyembono naende no ari toro chigoro ya iguru ukomanuka 10 igoro ya iguru ngento kikyaro rirwo esanduku ebogorite machika amen igo bono okonoko ngaine kakorikerecha ale bisi ebina bibiasara abwate igo abanchi bo monene onyo etogotaibu ki kabe maiso kabe nogo tuligiringana rio monene tigatoya some tigatoyebeke chinkoro chiaito rituko yoko bwatanigwa tigaturigerie ekalu yenseye ekalu ya igoro amo obu amate bibwate ochie sabato ya nyasaye amo na machiko bono omoriki gata na rituko liko bwatanigwa nigo ri arenge rituko ri ekina aba Israeli bonsi nigo bachigetwe kobensemo yegekorwa ekegweterase ogweitia kwerigarigia chinkoro chiabo ime na gwetanga korwase emeremo yonsi ritukeri bono esense ekalu eri ya Musa motebete twatinyasa atebete nangaki ngagacherese ekalu esengencho nyareko bamona amona inwe bono ekinakyo ekalu ina bo yarenge nande ngaki yakorete yarenge kuraga a duplicate buna igoro ekalu ya igoro yarenge igo bono abana aba Israeli nigo barenge koba gwetanga korwase emeremende yonsi nase ritukeri rioka omokwani omonene arenge gosoa ari achenu mono yani omokwani omonene ritukeri rioka are gosoa ari ime nande ari gweitie bibe ataragenda ogenda gachenegete nande musuko barana na barabe taracheneka mono osibwe ngori kiagera ase gosoa ime okoraki akwirororo igo bone ngori goikare gosoa ime gakoreteki gasibire gokora okobwatanigwa kwebibe aigase egora eria ya ime mono yobomenyo obochenu esanduku yokobwatana ngotoka yarengo igo no ene senseye esanduku ya machiko nkoraki njarenge imese ekalu eri ense ime esanduku eri amachika 10 nyasaye no arenge gotoka amachika bakana akunekire egetamba kinonyorete omokwani obaka amanyinga no aregwaka ayo arikire ase chibao chia magena egetamba keria kie tahabu ekyo kiatubete sanduku nigo kiarenge korokwa ekerogo kia mabera masisiti asa manyinga arenge goitororwa erio gochena obomenyo boria obochenu korwa ase bibe igo bono ekalu eyenseye abanchu abategereri nabo yarenge koro yarosiri buna Musa etu achige tukoyerosi buna eyaigo nande yaragete kerike genderete igoro kende gionski ari gokorekana agaiga ni etobauti ye ekalu eri igoro nya omwarimu ne ekalu eyansi nere litwasomete yarenge etabauti yarengo ororo ekalu yansaiga yarengo omobwekana yarengo omobweka eri igoro nero original one yare koruku type and antitype yes yarenga antitype it was a type of the heavenly one amina na ndo omokwani omonene igoro ali ningorenge Yesu Kristo mwenye igo bono naende omwete Yesu oyo nabo nera ariko nakoirerwa manyinga ona gwaka chikorende geteribo na kwete manyinga ari yaitegete aiga akoreta amang'ana amina igoro manyinga tari gwakwa ari etegete omosaraba igasibitikire egento kiagerarenga manyinga machena igo bono ntwanyorete gokoraki ogocheni gukori kwaye bone kitwasomete lesson ye kona kuirora amasomo twabwate nang'aki ari igoro bone kiagenderete nokona gokoraki investigative judgment ekebina ekemo naende yogochungusa amang'ana naende na judgment yenyene yibono ng'aki korwa okogambigwa igo bono omotongia oito nero ore Yesu oito omonene nero omonyene nero okare okwani omonene ase ekalu ya igoro omwalimu obomenyo obochenu na amachiko
obomenya obochenu na amachiko igo ng'a oboiri ndoche bokoretwa bwase obomenya obochenu na amachiko nari ng'aki amachiko a Nyasaye nare oboroso bwaye Amina. gwetera ase obwanchani bwaye ekaru eria igoro amachiko aya naro igo nchera tiyo torate ng'a richiko ria Nyasaye ndiarwete ororo richiko ria Nyasaye norire naye nario oboroso nario omosingi bwe egovernment ya Nyasaye kiagera omanyete ntwasoma korwa buri tang'ani ng'aki ng'a richiko nari rikogera omanyete omanye ekebengereki nabo igo richiko ritaiyo igo omanyete kira omonto otamanyete buna abasongo bateba banana republic nabo igo ase ichiko Ase ichiko ritaiyo. lakini ase government ya Nyasaye ebwate omobango buna ere Nyasaye omotongi Nyasaye omwana Nyasaye omoika omochenu buna bari Nyasaye the Trinity gwacha asa yaani chire bechu naende nchira ki gusasi mukubwena togokora nese ng'incho richiko ria Nyasaye igo richiko rire richenu buna ekaru ya Nyasaye ere nchenu buna Nyasaye omanyene aro omochenu amina lakini gento tutagete tumanye amachiko tari kugotori machiko Amina. tabwati gotoreka ichiko igori gokwara king'aki rero Itagochia. ng'aki bono rero kwabo ng'aki kwarwera iniga aya omanyene omuirana oiranera ini ing'e igori ichiko no gokworokereri naki akoereri koba omosingi ekero ora omosingi gori gokworokereri eraini ase ogotara ing'e otatari tisenjere iria ote ng'aki nyakoibere ote ng'aki nkwaiba ira nanga ase eraini toiba naende ekere raisi korenda richiko eria aseki ase eng'encho turi ime ya Kristo Amen. ekero Kristo ari ime yaito nere ing'e richiko eri rikoba raisi amen mbuya mono amachiko monene arigetu nekiara kiayo monyene nogeka noa are igoro ase aria achenu mono amachiko a Nyasaye atanyare gotoranwa omango Matayo 5:15 mwalimu kiagera Yesu omonyene nere ngotochikare na amachika ayu noe nere nayasigete igo amen Matayo 5 15:2 isano 12 agoteba 12 agoteba ng'a timokaga ng'a nigo nachire gosaria amachiko gose amang'ana ababani tincheti kobisaria morende ase okobikirania amen 15:3 kubene sana seto ekene nabatebiri ng'a goika igoro nense nabiete tegweta enuguta eyemo gose aganto agakeakamo ase amachiko goika bionsi bikera amen goika bionsi bikerana igo twarorire nang'aki amachiko a Nyasaye takunyara gonchoriwa igo bono naki omoriki amineti nang'aki igoro nense bionsi mbikoreki mbiete lakini noe nakanuguta kamo kamachiko a Nyasaye takunyara gonchoriwa somango naende mwalimu Saburi 11 ekebungo gia 7 Zaburi 11 ekebungo gia 7 7 kebungo 7 giateba ogokora kwa amaboko aye nigokore okwo bwegenwa na okwo boronge na amachiko ayonsi nayo bwegenwa igai na amachiko agokwana muna amachiko a Nyasaye nayo bwegenwa ogokora kwa amaboko a Nyasaye nayaki nigokore okwo ogokora kwa amaboko aye nakore okwo bwegenwa na Nyasaye oito naera omonyene nomwegenwa na kende keri gionsi arikire garigete no bwegenwa naende igamanyete nang'aki oyo okayabwatia igare buya noyo okoyenda maminja agosira kare igo bono nane giateba ng'aki omwalimu amachiko ayo nigate neine bokong'u kare na kare aikeraniwe ase ekene n'oboronge igo bono ng'ona koirore rutore ntwacha ntotancha goika toyaikerani bunare goika tokore bunagoteba naende okebi bionsi birakorekane goetera okora kwa omoika omochene igo bono abanchu abategereri tiga tobwati mono bokong'u komanyana kobwatia amachiko aya Nyasaye tokore bunagoteba Nyasaye oito anyare gotobwatisi naende iganchete sana oyo ogosika amachiko bono omorandia 12 nero yateba egototebiga na omwari bwa amang'ana omwarimu ninki obwa Nyasaye nagosika amachiko aya muna tomo obwa Nyasaye nagokora ki aba Protestant reformers banonyorete omwarimu nama yani ebuku nekiegoteba ebakerete buna esheria ebaonchoreri baria naende kerenga kikera bare konyora gosegetana Nyasaye bare korikia amariko naende bayarigi nechinguru mono naende bagani koyakorera mpaka babwati guna Nyasaye omoiko oyo Nyasaye ekero orime yabo narari bakorete
ngose naene merero mbasambito naki nani bagaetere mechando ya kila aina lakini obuya bwo monene bokarorekana nang'aki oyo ndo orabwati amachiko gosira kwa kutogosira okobwa monene angetwa omusaraba ngasatebete it is finished yaerire kurenda amachika ya maronge ayo agotoka asa amachiko 10 a Nyasaye nayo aikeranetigwe n'ababani omwalimu ongokire otebire una ere elimo ime ya 10 nagogosaria elimo gwasaliri onsipi igo bona abanchu bomonene okobwatia amachiko kwa Nyasaye igo okobwati onsi ekiagera elimo ime ya 10 igo rire elimo ibwate chinsemo 10 atware orange twikore orange no wate chi compartment nabo igo richikoria Nyasaye rire ingaigo ekero kwa riri tunda riri ali ensemo walire orange gostorali kwa rire orange ekero ria serikali orange mbuye ya serikali richikoria Nyasaye amina mbiya mono kebekire buya igo torenge tomanyana torenge moroberio oye Nyasaye sorry torenge moroberio Nyasaye nga achiche elinde gotora nensemo yende yonsi ya machikaya aya na machiko atanyare kobuneka linde ayo ateneine bokongu buna kerori omwegenwa oigoro kera ensemo ya machikaya goike etigare kobao timati goso mwalimu gwatabori kende inche nare komenta kurwa se yoane ntangani isano kebungo isatu egotebaiga naki okomwanja Nyasaye nario okobwata amachikaye na amachikaye ntaria marito inga igonyo komenta ngambwanjite Nyasaye okobwati amachikaye okobwati amachikaye nere korokinga no mwanje igo onye gwanjite Nyasaye bwati amachikaye imbi yamono mwalimu ono tosketorole esabato na machiko esabato na machiko tokabwate kebungo gigo chigotorage kurwase okomanuka 14 isane mpaka isano 2 kale isane egoteba erio ngarora omomalaika onde okoiruruka igorogati oyo niga arenge nenjiri ya kare na kare okorareria abo bamenyete asense asekere gesaku naye amate n'omonwa n'abantu isana 2 era agateba nerio girinene moiruke Nyasaye nakomotoye ekiagerensa yaye yokogambia yaikire musasimere oyo tongete igoro nense nenyanja nechinsoko chiamanje amina omumaraika omutang'ani agacha na ekiabwate nering'ana riokomobaka omonene na moiruke Nyasaye nakomobaka ekiagera chingaki chia okogambi chiakorire chiaikire nakiatana musasi mero otongete igoro nense igo Nyasaye ogosabu norori Nyasaye otongete igoro nense igakoro ku Nyasaye omotongia otongete igoro nense nenyanja nechinsoko chiamache gochinse ngochikorora tore engite nare gokoenda mamincha yoko okorario kogwachete okomanuka 11 yateba 11 goteba nga aye omonene Nyasaye witu kwaweneire konyora obonene na ogosikwa nokobwa ekiagera aya naye watongete ebintu byonsi nekiagera ase ogwanja kwao nigo byabeta aroro na bigatungu amen munoko nogosasima namasikani eseng'encho oyo Nyasaye togokwanera Nyasaye orori Nyasaye omotongia naende obotongi bwaye borengo boikeranu ngosene mtu inyorete korwa omochaka naona yarenge kere gento kiarenge karaki geikeranete naende kiarenge gioko yaikeranire kere gento geikeranire igo ogotonga okogose sabato na machiko aito gokwanirana oyo origete ne kiara kiaye igarigete karo moikeranu ne bia emeroberia bwate gochiase mwanya bantu ne meikaranu mwalimu inche bono nataka korete gente kemoiga ng'akiri chiko ne sabato bigocha amo mbuiri kiborororo tiga turigererie gente kemo okong'anya Exodus 2 8 boka 10 yarora ngubune goteba egototebiga okong'anya 2 yes aiga no amuri chikare gotoka chi amachika amanyene 8 saniste goteba rinyore ritukorie sabato orirende ribe richenu kianda amatuka 5 na limo okore emeremo yao yonsi 10 korenda ritukoria 5 na 2 ne ritukorie sabato riatanane twe na Nyasaye
ase rituko erio tokora emeremo ende yonsi aye gose omwana ogo omomura gose omoiseke nonya na omosombo oo omomura gose omoiseke gose chitugo chiao gose chitugo chiao gose chitugo chiao gose omomenyi ore mwao 11 yomoerio na kiasa amatuko 5 na rimo naro omonene atongete igoro nense nechinyanja na bionsi ebire imeo agatimoka ase rituko ria 5 na 2 asayo omonene agaseseni rituko ria Sabato akari atanana ribe richeno. Amen. Nyasaye agatonga amatuko onsi pi lakini rituko ria saba akariatanana akaribeki kando ingio kara kuribeki kando akarikora richeno bune raro omocheno. Amen. Nero otagete Sabato nero otagete omotimoko tatigate motimoko I think asenari ni Matthew yesa gotatabinga ki Sabato igayaroseri kumwanya bantu oroseri tigwe Sabato nge kumwanya bantu gaire Sabato ye atimoke ngiye ko yoro timoka ase Sabato ye onyore nga Nyasaye onero mutongio nge Sabato ye gotoinyori igoro yo botongi bwa Nyasaye yagari twatabigunga atongeta amatuko onsipi rituko ria 5 na 2 agatimoka akaribeke ensemo ngiye ngitoko nyori gwabo obotongi bwaye nge karto timoka rituko ria Sabato igotoko nyoranga Nyasaye nero tutongete ngana ende nero tutongete Sabato ye akamanya go ariwe igwenerete ikiagera richikeri Nyasaye nero monyene origete nekiara kiaye nigo turaiga asengenchonyo Yesu ototongete naende nero gwenerete gusasimwa ogusasima gwaitu oitu bwente gusasima Nyasaye omotongi bwaki twarora igoro nanse nenyanja na amache nebitongu byonsi biritomanyete omwari bwechumeria yobotongi Nyasaye niga atimogete asobuya bwogokumia bwense atongete igo Nyasaye omonyene narendete Sabato starendete ero omonyene muna ekera akoro obotongi bwaye ero omonyene karetaki agatimoka eriomo erio Sabato nigo egotoragera gochiase omotongi otwanchete mono otanyare goto bwatoka ekero togotereri korwa ase ekerenga kiaye gocha ase tore igo bono ntotereri oyoga Nyasaye oito gatwanchete omwarimu nabo ntwakora igo ekemanyererio kieng'ino komanoka 12 yateba ng'aki omwarimu komanoka 12 yateba iga 12 asayo aye igoro ase ayo aye igoro chenga na inu abamanyete imeo kurende obobe n'obwaino ense na inyanja ikiagera omosairi uria oikire asemore ore nenda mwamu enyinge ikiagera amanyete nga engaki yaye nenge. Amina omanyete igagotenda ng'aki igoro koraki chenga na bali momenyeto lakini obobe n'obwaino as ense nenyanja yani igoro chenga lakini ntunsa igantu gwata morembe lakini ense nenyanja ekiagera obobe no nintu bwabwatekanire ekiagera omoseri ori oikire asemore ore nenda mwamu enyinge ekiagera amanyete nga engaki yake yae ngaki engana enke mono igo bono ekebunge kegototaina ngaki bali bare igoro barabumba bwata omorembe nsa igantu bwata omorembe yani motimoko toyo ogocheki kerensa lakini ogocheki agokora igagokora ase enchera muna twamusomire korwari ritang'ani ase enchera nayo naye onyokora omoreu ase ogosoma ring'ana okonyora gwasirire igo egetabu giokomanoka 12 ngokwanera kere esegi enene yense yonsi egati ya Kristo na Saitani ase ebigori bionsi nsa iga nabwata omorembe omonene omwarimu omanye kerecha gose eng'iti nsa iga amanyete ngaki yae ng'aki eng'ana nenke number 1 eya kabere iga amanyete buna nero otugute tukorugora ari gochansa agaiga igora ari konyomanyira obuya bware ngoronyete igo igora ari konyomorire na ng'aki oyo gosasimu Nyasaye insa iga agabwate iga atirimbugete esengencho yo kwenena lakini insa iga amanyete buna aria na atigete ngasato ekara atugute tugachetera bweka achete na atad of the angels amaraika bachete atad ibagari gatigara igoro igo bonere sabarite yabwata naende yokogenda igoro lakini aba mwarimu Rose ntu ekitogo kora yense ngose ntu bamanyete se tobo menya nigoro igo bono tatageti onye no mwarimu Rose aira nari asachieta achenu
tata getio nyeninjo mwalimu Damaris ndi nyare konyore eticket yo kongira iguru igata getare tugusareria igagati twensi tusiramonana nango amonere igo bono ekina kiekerenga bwate ngorigere twarenge nekebungu ekiki 12 17 mwalimu 12 17 ni nganjete mangana gateba igo ase igo enchoka eri ekaba nenda amwamu ase omokungu oria ekagenda gokora esegie ase oroiboro rwaye orurwatigarete ase abo babwatete amachiko a Nyasaye na bare noborori bwa Yesu. Amina. Igo bone enchoka yenge egochegi bari bairogete Nyasaye bari bakorigeria amachikaye na na testimony oborori bwa Yesu muna igere nsaiga tebwati morembe onyae kokobwati amachika Nyasaye tebwati morembe onyonde bwensi ore nseye kakobwati amachika Nyasaye igo neta getonde nseye anyare gotoreka tata gitionda atori tiango taine enchokeye igebwate obororo botindi buna twabosomere koro mutwari etagete korana ngaki kero omonto osirira monere igakorigie company ikiagera gatugutetu igagenderete comment serikali yaye igaroche nangaki iyanya abantu ba Nyasaye barenseye na abange gategetana kuementera kero igo omosiria oyo mono omogokasari igo mwalimu mbarangurigere twarengerende ekemanyererio kieng'iti ekemanyererio kieng'iti eke ng'aigi gotoka etogotebigunga ngero togosoma egetabu gia Danieli sana ibere na begwekaine naende koruma egabwasi twasomete igoro yorong'unchara rorioroke ne ya mwabo okomanukia 13 12 13 yonsi egokwanera buna ekemanyererio eke kieng'iti kegocha ng'ekemanyererio eke igo gekoretu na eng'iti eye gosomoka korwense nere kori gikobeka ekemanyererio eke ase abantu naende gegokobetereri mono tokanyora ng'eng'iti yense tokanyora ngento kiense nase abantu abasabari nogosasi bantu batayo at all ingaigo umurayo oire na osome history ororo umurayo korwa kiagere eng'iti omaitete ni tomugambi bono goso omugambi ingaigo omugambi oyo nache bosiaiga abantu mbagona koirana nang'aki ng'atwatebigu ng'angosasima tore eng'iti nyo tori gosasima Nyasaye igo gosasima rituko rie eng'iti Sunday rituko ririarose tiero mwanya bantu aunchoranete ing'aigo buna togotebigu nogokureri tore ng'a ekemanyereri kieng'iti inkere enchera lakini onde taiyokenyorire bono iga ekero riria oraike ng'a kwamuire gwatangase mpaka gwatebigunga enchera tokobwati neye lakini kwaonchokire ogendete gosasima eng'iti nari oranyore ekemanyereri bono iga inkerata lakini inchera kere bwango iga ngocha kere igo ng'aba minto tigatweyarigani tomanye ekemanyereri eke kieng'iti imbosi yaiga kere kiagere ekero togosoma okomanuka 13 ekebungo gia 7 naende ekaegwa ribaga korwania abachanu na kobabua ekaegwa okobua igoro ya kera amate n'abantu n'omwana n'omonwa n'egesaku igo eye n'eng'iti eri ekorwa ense enyomo nero yairuri ibageri naende twatebigunga eng'iti eye na nchachandete abantu naende ntoroche ring'uncha reririke buna riachandete abantu ase emiaka eri bweyemo 260 eyo na emiaka koru 538 mpaka 1798 nari toroche abantu bagachandika nari eritoroche nonyari Thomas Johnson abarabu nabo bagoitwa gochakera aborokigu ba Yesu nge bagachandu mono lakini gochandu gochokore kori Yesu akurubo bari asamataye 24 nge gotana kororekana gesensi yachagete mpaka naende ensebune ekoera nari gosoma murikyo yomo agoteba iga nari goteba aorogetu gwe vision igoro yo emechande yekare gochomwa agateba ng'aroche egekundi gete kia bari babwatete amachikanya sabu twatebigwa bwaso komanuka bari babwate no oborori bwa Yesu ng'e Nyasaye omonyene akababishi uketamba kiaye ekere noye n'eng'iti ekere kobabwati ekere kobarigie baiti ase ogochande koko bagatoka ng'aigo babisire ime ya Yesu babisire ime ya Nyasaye neketamba eke Nyasaye nge kobabisi ng'aigo inchaso okogani kwane no ngoringa ntuoke na inche ase bari bakubisi kweketamba eke timba ise gotoka ndesiku yokogani kwa Nyasaye mba isoko gunande timba ise gosoigo amen
bono esegi negendererete muna korwa setani oyo nero okorokwa arutetu koruguru igare esegi rioka igamanyete chingaki buna twasoma chiaine chingaki ching'eng'e naende igamanyete buna takobua nkende nkebe bono gakorigia abantu abarigi ebuku yote nakobarigi koru from the sea igaire power omwarimu ng'oyo omoete power echire ndoroche igaire nenchoka eng'iti eye ching'iti aiga ntoroche ching'iti ibere amo nenchoka eng'iti entang'ani nero from the sea ekoruri bagochi ase eng'iti eye ya kabere eng'iti eri entang'ani igekorusi chinguru ase enchoka enchoka eye nere ekoa eng'iti eri entang'ani chinguru nero ya eng'iti eye ya kabere ng'a iga eng'iti eye entang'ani igegotumia eng'iti ya kabere ase ogochanda abantu mbuya mono mwarimu na neire chinguru naende egocha kona goturubania abachore bomonene ekaegwa eire chinguru ne ekwayeroka eye entang'ani eye enene kabisa egocha koana chinguru eye nere enchoka kwayeroka no enchoka nero enchoka ere seitani entang'ani nero igo bono igoyo baete chinguru mwarimu saitani igo bono tiga tokebeke nambu ororake ne setani oyo twarorire no mochege ochire nse orensa iga ne chinguru nenda mwamwenene iyo korigia abasiru abo gocha gosira monere na kitoroche nairete eng'iti naete chinguru eng'iti entang'ani yare koru ndo nyancha naende eye yumpapasi talibo naende aka eng'iti ya kabere erebuna the great America erese njia on the earth yare koru from the ayapio biogete koru the earth koru esense nyomo mbia mono mwarimu igo bono obong'ainereria obo America ya ngose no nyorete na riri obo korenda abatamera banyasaye ali reformers banyorete gochagwa mono batamerete America no batamerete ekero batamerete bakaba buna batwara religious liberty enjalenge yobokene ekabikubaka sirichi initially ne yobokene but bono eng'iti engocha gochenjie nguna koba anchoreri bari gake Daniel I think Daniel 9 asenaro tukonyorigu ng'aki ng'eng'iti nerorore ekare gosoka ebwata mang'unchero bune eng'ondi lakini egokwana bune eng'iti eri entang'ani nabigo naboigo amen igo bono abanchwa na oborayi obo bobosiru nabo bogenderete gokoraki nabo botwarore nabo kona gotambuka ambokeri korwa ase ensemo ochie yende lakini ekemanyererio ekekenene the mark ye togokwanera na sabato ya Nyasaye. It is the heart of God. Ekemanyererio kekere sabato ya Nyasaye nerere enkoro ya Nyasaye nyene na ekemanyererio kiekerecha kara kingerekire ndo mwarimu esabateri yobosiru ebwonjoreru yani the opposite is true, the false sabbath igo bono are we wrong gotabo mwarimu muna Jumapili yeye yang'ainiru yareteiru abantu konyara kwegena na gusasima nero emark ya enchoka eye yaretiro obosiria etagete ento nyara gokoraki kobwata amachiko manene kiagera omobiso oyo manene noruri mubiso manene nerichi kutanjiti lichike litari ancheti eliko muinyori obotongi no motongia omotongi nero ori aroche estari agosasimwa kaigwe ndamwa mwenene akaigwanga nero sasi ango nero sasi naende baka bono ekiako riginkio nyatari gosasimu mwalimu no gosasimu gonjoreire lichiko ria Nyasaye kwari bwatiri gotoyo kwa musasima nabo igo togenderere obotomwa bwa maraika batatu amina omwalimu twetingayo obotomwa bwa maraika batatu abamalaika aba batatu ngora torokomanuka 14 sana ibere tutare korasoma iyo komanuka 12 14 sorry ya sana ibere goteba iga ere agateba neriogiri nene moiroke Nyasaye na komotogia ekiagera ensa yaye yokugambia yaikire musasime ere oyotongete igoro nense ne nyanja ne chinsoko chia machi
egento tokorora iga nogosasima naende twarorera amalaika atatu aya abamalaika batatu mbara ni omomalaika omotang'ani nere twarigereire oyo okare korwa warning ng'aki tosasime nyasaye naende okotoa esababu ya ogosasima nere eri nogosasima kiagera engaki okogambia okwa yakorire ki yaikire naende omomalaika okabere ngoeta akare okare gokwana kere kebungu kia gatana gatatu omomalaika okabere oyo ng'aki agoteba verse 8 nero omomalaika onde oyo okabere akamotunyana ogoteba Babeli ogure Babeli omochi oria omonene ogure oyo onyoisirie abanto bebisaku bionsi edivai yenda mwamu y'obotomani bwaye bona ekere tokorigereri Babeli eye Babeli ngietenenerete obosiria Babeli no obosiru naende bono omomalaika oyo okabere igakare yani iganga bona bari bakorwa information kiasa abantu ochore nkiotagete oyo omotang'ana tabire ng'aki sasima nyasaye kiagera chingaki chiokogambia kwaye chiaikire igo amua omosasima ori ostori komosasima ogambigu magotaba naende noene mori Babeli meiga ogosiria oko confusion aimaiga ase mori yagure esystem eye kiagera Babylon is a system ne system yogosasima ng'e system eye ere false what a false worship what a lot of ng'aki ogosiria obonge abantu abange no barime tukara koteba nga Babeli eye yagure naende kogwa ese ng'enjo yanyonsirie abagambi paka bensi eye n'abantu bonsi pi abanene n'abake yabanyonsirie n'ekenyugo keri kiaye kioborimo amen kioborimo nabo gwakebeka buya enda mwamu y'obotomania obotomani obo ne divai ye ekoru Babeli noborimo oborimo ingabona abamalaika aba babere ntorande mu malaika ogatatu nari guchibosio abamalaika aba babere igo bakare koreta chi option ibere bakare kokoa mara kabere ochore suta gitegochia kiro omonto abwateri bagari ogochora barabumba liko kobetereri igo bakote ng'aki sasima nyasaye okogambi gukwaye gwakorire ki waikire naende ondo oeta naende bono okoba mo open karu Babylon kiagera yagure noe yakonyonsirie nobwateri baga baduri okwange kenyugwe kikiaye oira nase nyasaye ekere kitokogare gotebi ng'abono chingaki chiokorandi abamalaika aba batatu emessage yabo babwate ng'aki yaikire kero togosoma 14 12 ng'aki gototebi verse 12 12 nero yateba iga aiga nao abachanu barabe nokoremereria abo babwatete amachiko a Nyasaye nakoba abegenwa ase Yesu nabo igo ng'achinga kingocha chiri chiaikire ng'ang'e chira abamalaika abatatu igo bakare korwa ujumbe ya matuko ya omweri ayatomenyete ng'atutige tosasime Nyasaye torwase ogosasima kwa obosiru kwa oborimo saitani atobekire tari mwanya abantu ochorete isaitani omubekire oro lakini tobwate ribaga riogochora tokare gotebigu bono ng'achinga kiechi no ase ng'encho yogochora kwao nakukoragere otokase ogochandukoria esa okwanera ase Matayo 24 nere eragere lakini twatebigu bono iga ing'ori orabwate baka omweri nere oratoreke ng'a naende enchoka eye ekere ekorigia abantu iga ekare korigia abantu bari bakorete ki babwatete amachiko a Nyasaye naende barabegenwa gochia ase Nyasaye aba twatebigu babwate obomanyi oborori bwa Yesu Kristo ng'a igo toganeiri ng'a tokorogochora okuya nakiakogera abamalaika aba baetire bakare korwa warning ng'a tokorogochora okuya egara nto base gotoka ase bari baochigosirigwa korende totoka ase bari bakoraki ase bari baochikonyora obogima bwa kare na kare ase ng'encho yaki twabwatirie amachiko a Nyasaye ayora oboroso bwa Nyasaye bwa government yaye naende torabaigweri gochia ase Yesu Kristo oyo tokwerete amen abancho bategereria aro otobwanete tokorogochora okuya naende omonene tiga tokonye toire enjiri yaye na the seriousness it deserves Nyasaye atokonya ase okomosasima ase obokene na ase omoika omotongi totiganyare gotoa okora kiagera okora kwaye nokuya muna twasoma korwa ritang'ani muna obogambi bwaye amri chiaye bionsi nebiekene nebironge nebiya naende biko igora amaiso yatoretera oborabu bari tore gesunte ntwarigereri na ntobwate ribaga ndira asieko bari tobwate ribaga nang'aki
tonchoreri korwa ase twarorire tokoenda mamincha nyasaye nyare gotobwatisia tonyare gokora ogochora oko okuya okwo omosasima omotongia nyasaye oria otongete igoro na ense na enyancha na bionsi ekiagera tonyare konyora ogotoreka omonene nyasaye abakwe nakwo ogosaba gwaito ase ching'aki echi chia bono omotongi tata nyasaye mbuya mono gaki ase eng'encho gwatoetirie ase eleseni eyao aitwaga neri koyarigereria gwatobwatisirie omonene twarora okoboko kwao mbuya mono tokonye koyakorera ogokorera nakwo egasi enene omonene toganeti onyare gotobwatisi na gotoa chinguru obuya bwao tiga botoisane tata omuya nakwo ogosaba gaitu goetera omwana wa Yesu Kristo omotori oito amen.